No dice cuánto cuesta. Yeah, touch each one. 200 yen, 150, 150. Oh. 53. Ahí está. Mira. Café mocha. Ice banana chocolate. Oh my god. Ice cocoa. Ice cappuccino. Juice. Those are all cold. Red is hot. White mocha. Vanilla. Café latte. Demasiado. Okay. Tú ves como aquí en la tienda no venden botellas de agua porque tú tienes que tener una botella de agua. Muy inteligente. Y las máquinas te hacen reír. Ahí tú tienes todo. Okay, 130. You need more money, love. More money. For which one are you trying to get? Yeah. No, well, Okay. 230. 250 is the max that they have here. Okay. Ya, todo Ahora está coge en light up. cuál. Coge cuál. Y se hizo el día. Dale. Acuérdate, red is hot, Choose. cold is Cold. ¿Eh? Ok, yo quiero un cappuccino. that's hot. Ajá. Un café With un out café With sugar or sugar with or sugar? without sugar? with sugar. Mira cómo se hace el café. Oh, that is cool. ¡Qué emoción! Mira, I like the music. God. Thank you. Pasa el café en un país latino, pues, seguro que se acaba. Oh my God. Mira, ahí se va, ahí te va enseñando ¿Por dónde va? ¿Por dónde va? Oh. It's almost I'm in love with It's the almost done. vending machines. Esto no se puede tener en Miami porque ya se lo hubiesen robado. O lo hubiesen abierto para llevarse el café de adentro. Se hubiesen robado el televisor para ponerse al carro. También. Al pickup truck for rolling coal. Oh my God. Dude, that is so to be cool. done. Mira, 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 cool. Ahora, Oh, that is dope. Oh yeah. esto es drink in a show. Un cappuccino. I love it. That is so cool. Ya. Wow, olvidaron de que That is awesome. Okay. Tiene hasta una cosita aquí para ponérsela para tapar. Oh my god, I love it. Let me see. Oh, I forgot that. I'm so in love with the vending machines. Es que parece que ellos están todo el día corre. Que no tienen tiempo para sentarse. No, y ¿tú cosas sabes como, también qué vending pasa? machines Que Ok. aquí they do things to make your life easier. and Make faster. everything easy. ¿Me entiendes? Like, No, to make your life more comfortable. Okay, to try this. Mira, okay, smell it or try it. Ay, tú sabes qué es lo que a mí me ha gustado. A mí lo que más me ha gustado. Yum. Perfect? Perfect. I'm moving here. I'm so sorry. I'm quitting my job. I'm quitting my life in Miami, and I'm moving here. And cut.